Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Já, sportþáttinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi. Við erum hérna með góða gesti, það Jón Margeir Sverrisson, afreks íþróttamaður og já, og faðir hans Sverrir Gíslason. Ert þú afreks íþróttamaður, Sverrir? Nei, það ekki hægt að segja. Það tala, nær fyrir Nei, það ekki alveg hægt að segja það. Nei. En varst þú einhver íþrótta fígúra? Ég fiktaði eitthvað aðeins í bolta þegar ég var yngri en ég var eiginlega fljótslútað og var í judói á fram unglingsár en ég held að maður hafa aðalega haldið við bílasporti síðan. Já, hvenær byrjaði Jón Margeir að sitja hraðar en þú? Ég hugsa að það hafa bara verið leið á stakstri í lauginu. Já, bara leið. Ákveðlega. Jón Margeir, manstu einhvern tímann eftir því að pabbi hann hafa unnið í sundi? Nei, ég hef aldrei síðan í sundi. Bara svanni. En hérna, við förum aðeins í, við vorum að tala um áðan hérna, já, hann var að segja, hann var með allt öðru sér tónlistarsmekkar en þú, hann, Jón. Já, hann svona, það aðeins kannski taktfastara sem hann að hlusta á heldur en ég. Ég hef nota tónlist til að bara róa mig niður og fleis, hvernig helst, en hann svona til að peppa sig upp. Já. En hvernig að fylgjast með Jón Margeir? Ert þú kannski sá sem tekur út stressið þegar hann fer í laugina? Ég hugsa það, já. Já. Ég og þjálfarinn. Já, nákvæmlega. Herðu, en hérna, já, við vorum að tala um áðan, Jón, að já, það náttúrulega já, ekki hægt að sinna og ná svona góðum árangri eins og þú ert að gera daginn í dag nema að þú hafir, já, ákveðna styrktaræðal eða ekki. Jú. Og hverju eru svona þínir helstu styrktaræðlar núna? ESI, eins og við komum inn á þann. Já, ESI og hérna og Arena og hérna sen nýi styrktaræðlinn sem ég búin að vera að fekk hérna frá hérna pappa og hann hérna einn náungi sem heitir Steinepalli og hérna einn úr rallyinu sem pappi minn þekkir og hérna pappi talaði eitthvað við hann og Gísli fór með honum og hérna pappi man ekki hvað hann aftur sagði hann alltaf hvað er Ég bara orðaði þannig, ég hitt hann og sagðist þú eru að snúpa hendunar á hún og þá svona það væri nú yfirleitt mjög auðvelt Hann er sem sagt, það er fyrirtæki sem heitir Demeter og er hérna flytur inn matkrokk orkudrykkina Það er svona nýjasti styrktaræðilinn Og þá er ég að fá kannski tvo kassa og það er kannski 24 dósir sem fekk ég hérna flotta tvenna bóli og síðan tyggjó Þannig að hann ég að fá núna í þessari viku örla nýja sendingu frá Matkrokk og hérna, nýja dósir á höllegri og sem sannast ætla að finna eitthvað svona eins og vassbrúsa frá Matkrokk og hann finna eitthvað þannig úti þannig að það bara kemur ljóst þegar sendingin kemur Já, nákvæmlega En já, í kringum náttúrulega afreks íþróttamanninn eins og þú ert að, já það lítur að þú þarft að passa upp á svefnin, þú þarft að passa upp á mataræði og Já, ég þarf að passa alveg slatta sko, sérstaklega mataræðin sko, núna, með hvað ég að borða sko, hérna Man ekki eitthvað fyrir eitthvað mót, þá hefur pappi minn reiknað að ég hefur náðu einhvern tímann 8000 hitinn ykkur dag Já Og Michael Phelps bandaríkjamaður, einn besti bandaríkjamaður heims og hann náði einhvern tímann 12.000 hitaeiningum á dag og ég náði 8.000 það vantar 4.000 upp á því að ég næ honum þannig að þetta er ekki ókeypis Nei, svo svona ekki Já, og hvað hérna sér þú valið á fæðinu sjálfur eða leturðu Ef ég mætti ráða þá hérna, er það bara skyndibiti, þá er kannski einu sem við viku kannski að lauta á sunnudag og draumur og maturinn minn eiginlega lax, sko maturinn minn er lax, ég get ekki að lifa án lax sko, þannig að það bara góðum matur ég vil fá hann alla daga og kannski einu sinni tvisvar viku skyndibiti sen fínt að hafa svona kjöt svona öðru hverju helst ekki með beini ég illa við kjöt sem með bein og en að fínt að hafa svona grísanakkar og hjóleiri já Þannig að já, það eru miklar þarfi sem að þú þarft að sýra sveri Við skulum bara nota ég veit ekki hvað er til, hvort það er til íslenskt orði við það en við skulum bara ensk orðið er böttler Já, böttler, já Herru, en þið voru helgina eða ekki í ásvællalauginni náttúrulega þú varst að keppa við komum inn á það þannig byrjum við tals Já
Og hérna, og þú varst þarna fulla mynda og fylgdist grannt með gangi mála eða ekki? Jú, svona eins og hægt var. Já. En ja, það voru ansi margir keppendur þarna eða ekki? Jú, ég reyndar ekki með nákvæma tölu. Nei. En þetta er orðið virkilega stórt mót og þau eru að koma norðan mennirnir og það koma frá Ísafirði og það ein stelpa sem að koma að austan. Mm-hmm. Og þau láta ekkert vegalengdirnar stoppa sig. Nei. Eina það stoppaði skagamennina. Það var svolítið kvast undir hérna, á kælanesinu á sunnudagsmorgunni en þau þorði ekki að koma Já. En annars var virkilega góð mæting Og það voru þarna já, nokkuð mörg met 12 met fjallu allana þarna kemur á heimasíðunni hjá okkur Já, það fóru fjallu 12 íslensmet og... 8 einstaklingsgreinum og 4 í fósundum Já, hún hérna Telma Björg Björnsdóttir, hvaða já Söngkonar þetta sem hérna sláfull mötin hérna Já, þetta svona rísandi stjarna mm-hmm. Þetta ung og rosalega efnilega stelpa með rosalega gott bakland með sér, búröldarðum þegar styðja þau sískinni alveg 100% mm-hmm. og það bara lífið þar snýst íþróttirnar og það það sem að oft að tíum fleitur þessum krökkum áfram eða gerir það verkum, hvort þau halda áfram eða ekki Já. Það baklandið heima fyrir mm-hmm. ef þau fá ekki stuðinni heima fyrir Það voru ofta því að hans erfitt að halda áfram. Mm-hmm. Þannig að það þarf að vera hans virkir, eða sem að foreldra þurfa að vera virkir að hvetja börnin sinni áfram þó að það kemur ekki alltaf þannig að já, krakkanir vilja kannski alltaf inn í hætta en hafa samt gaman að þessu. Jú, það, ég hef alveg upplifað það sko. Já, já. En þetta hefur alltaf sem betur verið. Enda á ytvi ekki allavega hjá okkur feðkonum. Já. Þannig að hann rýður sem þá. Mm-hmm. En ja félögin sem að keppa þarna þau eru nú svolítið mörg. Já. Og ja ég man ekki hvað eru eiginlega mörg í dag. Ég það eitthvað staðar 20 aðildarfélög. Mhm. Í íþróttasamtökum fatlaðra í dag. Já. Og ja ég allan ekki með nákvæm hvað eru margir það hérna en svo var náttúrulega ja ekki bara Telma Björg sem að gera gott það var ein hérna sem bætti líka með hún Vaka Þórisdóttir. Vaka Þórs. Já. Hún blind mm-hmm. og svona, já, á fokkalegri siglingu í dag. Ég alltaf að bæta sig og það já, meðan ekki kemur stopp, þá var það fín. Já. Meðan fólk að bæta sig og setja nýjum með. Það... Mm-hmm. Fyrir þá sem vita kannski ekki hvernig þau geta sunt eins og til dæmis, hvernig geta blindir sunt? Eru þau þá eftir hljóði eða hvernig? Nei. Nei. Þau eru reyndar ræst með hljóði, eins og allir hinir, en svo eru svo kallega tapperar á endunum. Það að segja að það á báðum endum fólk með prik sem með svamppúðum með einhverjum leys á endanum og svo þegar þau eru komin í sagt, ákveðana fjarlæg frá bakkanum að þá sagt, slær tapperinn í þau annarkort í höfuð eða bringu eða bak og þá vita þau nákvæmlega hvað langt í bakkan. Já, en það lítur þá að taka sín tíma að það ekki að læra inn á þetta? Jú, Já. Það tekur góðan tíma og það mikil æfingu sem fer á bakkanum. Já. Ég held að allan að já, ég nú hálfa ósýntu bara þannig að... Ekki einn og það já, já. En já, hefur Jón Margir aldrei tekið því laugin og reynt að kenna þér bara hvernig á að sýnta Ég hef bara haldið við heitapóttinu, ég hef ekki leift honum Þessna eru til björgunar hringi nýri sundlug Já, til þess að kasta í hann Já, já. En hérna, ef við förum í gegnum fleiri met sem voru þarna, það voru náttúrulega bóðsundsveitir hérna, IFR, blandar og kalla í já, mismunandi flokkum sem að náðu já, ansi góðum árangri, Íslands, bættu Íslands met þarna. Já, mm-hmm. það var, þeir sendu, var það ekki í kallarnir og konunnar mm-hmm. og svo eru það mismunandi stig, það eftir hversu miklu fötlunarflokkar eru, það raðað í það og svo var núna á þessu móti var í fyrsta skipti kefti í svo kvöldu mix það var sér 4x50 metrar mm-hmm. og þá voru 2 karlar og 2 konur Já. Og þetta, mér minnir að Fína hafi tekið upp í fyrra mm-hmm. alþjóðarsundsambandi það var ákveðið að pröfa þetta núna og það virkaði það vel að það var sko, það var dauða baróta fram á síðustu sekundum já, já það skeikaði 1200 já Nei, já, 1200 úr sekundu á milli þessar fjarðar og fjölnis mm-hmm. Þannig að þetta hefur verið alveg eins spennað það var sennilega mest spennandi sund dagsins Já, mm-hmm. já, jafnvel mótsins mm-hmm. Og svo að það náttúrulega sunnlendingur Hjörtur Már Ingvarsson já. Hann kefti þarna já. Og bætti met
Já, hann er að ná sér á strik aftur Já, já Já, og svo er það hérna hún Anita Ósk Hrafnsdóttir, hún er úr Fjölni og Breiðablik Nei, hún er úr Firði Firði, já, ásæki, já. Hún er stelpa sem búin að fara núna á mótin Erlendis, stórum mótin Hún reyndar fekk ekki keppnisrétt á HM En hún var á Evrópumótinu og hún er búin að fara að opna þýska mótin okkur sinnum og opna breska og hún er svona að finna sig í lengri sundun Já Og flugsundi eins og núna Þannig að það allan að nógum að snúast Já, við eigum hérna þessi íslensku sundfólkið okkar hérna hjá Íþróttasamband Fatlara Akkur erum við að ná svona rosalega góðum árangri eins og þegar við fara út og fleira Er það þjálfunin eða erum við svolítið undan einhverjum öðrum þjóðum í heiminum í þessu eða? Ég held að við séum bara með frábært fólk Já Það frábært fólk hjá IF og við erum með frábæra þjálfara, landsliðsþjálfara og það bara það sem skiptir máli Já, okkur En, já, svona þegar þú ert að, aðeins aftur að hérna Jónmarki, nú hann mikið í hjólreiðunum þú hef ekkit verið stressaður að myndi fara að slasa sig á því Maður alltaf stressaður en ég myndi ekki keira hann upp að Esju til að fara að hjóla ef ég, ef ég hérna væri mjög stressaður yfir Já, já. Það náttúrulega bara, hann þarf að nota smá svona common sense og bara frekar aðeins hægar og sleppa heilt frá því Já. En hafa samt gaman að það má ekki taka gamanið alveg burtu Já En hvað svona, já, framöndan svona stærstu verkefni nú næst hjá ykkur í Íþróttasambandinu? Það verður bara HM í júli næsta ári Já. Og síðan bara vonandi kemst inn í Ríó Já sem 2016 Og hérna, ég með eftir Ríó þá ég búin að bara búin að ákveða það, bara alveg 110% að hérna, eftir Ríó þá ætli ég að fara að gera annað og hérna, en ég verð samt að synda og hérna, ekki eins mikið og ég að gera núna og hérna, ég búin að ákveða það, ég ætla bara með hvað reisir ég góður að hjóla og hlaupa þannig þá ætli ég að palja að skella mér í þríþraut eftir Ríó Og það má nú vel verið að þessi þrýþrótagarpar garpa mig að vara sig þegar ég kem eftir Ríó sko Þannig að þá get ég kroppað milli þeirra Já, nákvæmlega Þannig að þetta svona eiginlega, já Þú velur auðvildast að spurti eða þannig Já, hérna Þetta náttúrulega alveg En það líka, hérna Líka, hérna Ef mér langar ekkert verið í þrýþrót þá ætli ég að pæla ég verið í keilu Og hérna skorum mitt í keilu frekar gott með vikvað ég búin að æfa hálfa önn í keilu og þannig að við veist vanlega oftast að byrja kannski svona sé flokku upp í A og ég var ykkur að keppa ykkur á móti og fór beint í A Já. Og hérna það var svona eiginlega sæludagur í skólanum mínum og þá er bara hægt að vel í go-kart pinball, leysertag keila og margt fleira og ég tók eiginlega mest keilu til að ná góðu skóri og enda með því að ná ég hérna, besta skora mitt frá því sem ég hef átt á ævi minni og meðtali í sko þeir sem eru bestur í heiminum er að ná meðtali 300 stig, bara akkurat 300 stig í keilu og þá er veist, þetta eru 10 leikir eða veist þetta er bara 1 upp í 10 og þá er meðtali veist, allar fellur þegar ætlar að ná bara allan tíma fellur þegar ætlar að ná 300 stigum Og einn af þessu sælundum þá átti ég góðan dag og náði 235 í einu leik og meðtalið 6 fellur röð þannig að þetta er besta skórum mitt sem ég hef átt að æfi minn og ég gemi þetta alltaf í veskinu og horfi á skóri til að minna með hversu góðan dag ég átti og hérna pælingar einhvern tímann æfi keilu þá ætli ég að pælja skrá mig óföllum í keilu með hvað skórum mitt er gott og hérna það fá ég að læra nýja tækni í keilunni og hérna Ég ætla að geyma keiluna frekar og nota frekar þrýþrött eftir Ríó Já, mér finnst að alveg ótrúlega já, hvað þú er stórhugur að geta gert þetta bara að já, ég ætla að fara í þrýþrött þú sýnir, þú er svo góð fyrirvið með það að gera þú getur sýnt fólki fram á það að það er allt hægt Já, ég var eiginlega búin að plana þetta eftir hérna annarkvort London eða HM að ég er svona pæli að fara í þrýþrött eftir Ríó Já, en að breyta hans til Og hvað ætlað þú að fara í, Sverrir?
Ég veri ekki fylgda maður svo vennilega. Já, fylgda maður, já, nákvæmlega. Eða á myndavélni. Já, svona, já, eitthvað í lokin, stráka, ég nú búin að halda ykkur allt og lengi, skil ekki okkur þeir ekki búin að, hérna, bara hlaupi burtu frá mér. Ekki stress. Nei. Ekki stress. Það ekki til. Nei. Það rétt. Það bara að sveita slagafrið. Já, en leiðum að kemur út fyrir borgamörkjum, þá er ekki til neitt mitt stress. Nei, nákvæmlega. En hérna, en svona eitthvað í lokin fyrir utan að við náttúrulega hendum Rammstein í stað Já, já, hérna eitt að leiðlega stæri morguninn, það verður bara að hafa það, það hérna morgunæng sem ég að fara núna morgun og það ekki það skemmtilegsta en þetta bara hluti af yngunni Já, hluti af því Nóglega. Jón Margeir Sveinsson, þakkaði kellega fyrir komuna og eins með því Sverrir þakkaði kellega fyrir að koma Takk fyrir og, bara, og við erum eftir að heyrast seinna mér og já, gangi þér mjög vel báðum, það náttúrulega full vinna hjá þér líka hvað kallað þetta svona Butler að Butlerast já takk kellega fyrir komuna og við endum þetta náttúrulega á Rammstein óskalagi hérna takk fyrir og eru þið hlusti báður á það? Já, já, við hlustum báður á Rammstein já, þið getið gert það, það allan eitthvað samvélitt þarna í tónlistar bestu þakki fyrir komuna já, hlustum góðir sportdóttunni verður hérna með ykkur á sjálfsögðu svona, já til 12 kvöld, það náttúrulega við með eftir að taka körfuboltan í gegn og svo það náttúrulega, já, taekwondo við áttum tvo keppendur á heimsmeistaramóti núna helginni í Mexíkó og fleira til farið ekki langt sportáttur með ykkur hérna til já, rúmlega 11 kvöld og gott betur en það Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli Vögel singen nicht mehr